Buini kok bai 14 debotar, chwng 14. Tamani khatsi, bono bo sakha. Belai khe nangmani kokno sakha, khwnathothok. Muito tongnai jat jotoni khao. Ang tei kisa bo samani thaisa karjak ha. Risa sorbangi, bono kuphur simi, kuphur simi khe se ma tago. O Iraboti Maharani hi samani, alka kwkhrang kwchak dalok yagwi kuphur simi risa si bo sorbangi to sorbangi hino. Khwtwng kuphur simi khe ma taknai, aphuruni achar niyon je sonino o chibrwi mwtaino khayang rwphrenai, misini rup nagwi khayang rwphrenaino bos khaimanai, bono twiwi thangkhe o misi kobor norom ma wngkha, bokhorok ma bai rwkha. Bo risa sorbangi Hiraboti Maharanini 46 number rajani bwhwi, 184 jon raja hin salaimani, tabok to 86, chini Pradyut Kishore Manikya bai to. 46 number ni Maharani ni Iraboti, risa sorbangi, risa kuphur simi, alka kwkhrang kwchak ma dalok ya. Bono jotto dopha chini takhukrok, Debbarma hondi Koloi Molsom Rupini, chwng hinkhe Jamatia hinkhe o risano bwsak panda khaiphuru, bwsak kaiphuru 14 bwkrang nango, chibrwi bwkrang nango risa. Chini pandani ochairok o khatsi mwtairokni bumung khugwi nokhlao ringhoi achok rwgo. Aswk sriti kwdwk. Jamatia Molsom Kaipeng bophoro bakjak kha, bwswk jugo, bwswk kwdwk, ang tabuk sabai sai manya. Jamatia kha khe no chibrwi bwkrang, 14 bwkrang risa sada nango, nijini bwsak kaiphuru ochairok o chibrwi mwtaini thung bumung khuina hogwi nokhlao mwtai ma achok rwgo. Chamri kwtal bai hanjwk kwtalno o chibrwi mwtaino khulum rwui se o singhason twi luwani ha yago ma twlango. O chibrwi mwtaino se swkang ma khulum rwgrao. Aswk kotor o chibrwi mwtai. Taising chini secretary Manoj Babu samani thikno, chibrwi mwtaino chini Tripura hani jotto chini borok mwnwiso bukung barani adorsho mwtai. Tei Goria mwtai bo haino ageo jotto kaio. Molsom mulsom bebak kaio, Riyang kaio no. Tamo hwnkhe ba, waslao khe kai khe bobo Goria no, jatha khe kai bo bobo Goria no, Goria jotto Tripura hani bukung bara rok jotto Goria mwtai no bo kaio. Hai phano chini chibrwi mwtai hwnkhe jotto ni sai porichoi kuk, ba jotto sikugo hai se. Hwnkhe chwng Jamatia rok ba kami kha khe, luku kha khe, chokdri rogo, jotto rogo, age ta khe kom wngkha, Kaipeng rogo kwrwi kha, Rangkhor rogo kwrwi kha. Kami khagwi kami no je nwng 50 poribar de, 60 poribar de, omono twi dul tongnai jottoni head chief hwnkhe chokdri. Elaka kaisa moyal no twi tongnai hwnkhe panchai. Deso sara Tripura ni Jamatia no twi tongnai chief hwnkhe tabok jorao bortoman tak chwng takhuknwi. Chini sai swkang kusung kusung kwbangma thangha. Omo hai khe chwng lukuni chokdri rowani si taising samani, o chibrwi mwtaino nokhla achok rwkha de ba, bwsa kai kha de. O chibrwi mwtaino nijeni nokhlao achok rwgwi, nijeni bwsa chwla ba bwsajwk sajwk phangkhano achok rwgwi bwsa kaijak hinkhe si lukuni chokdri ma wngnai. Haiya khe chokdri ma wngya, panchai ma wngnai. Haiya khe panchai ma wngya hai se. O riti niti hai se. Tei kaisa kisa ang kok kwdwk saya, nang sokmani. Bo bo haino o Joto o chibrwi mwtaini aswk ain kotor phaikha. Kisa swkang, 2-3 bosor swkang, ang thik bumung manliya, Manoj Babu songmanai. Tripura haste o je joto mwtai tongmani, Matabari phangthwng, Chibrwi mwtai phangthwng, Goria mwtai phangthwng, khe boli protha ma khaiya. Sudu thali batasa je luwa jima buk baisi ma khainai, kaisani jibno hotta ma khaiya hwnwi case khaiwi High Court porjonto pass wngkha. Toma bumung singkhamung joto sijak. High Court o case khaila. Ei, bo khaimani High Court o sogwi la. Sudu Supreme Court baki tongkho. Aro bortoman sorkar, BJP sorkar, Jamatia hoda, bono salaiwi Supreme Court o achoklaiwi Hiraboti Chibrwi mwtaino taising sai thanglaha. Prothom puja chengya barogani chengphoro khudro basa sase khwnathokya kha, customary law o swijak. Patha rok hisa swijak ya. Puru sagol diya boli protha arombo korse hin swijak ta. Puru sagol hwnkhe ba pung chwla, punjuwa chwla hai hamla. Customary law o swijak tongo, Supreme Court song nailaha poregwi aswk aswk ni mwtai palai phaiphuruni Irapoti bo hai khe boli roi phaimani aswk niyon tongo. Hai hwnwi Supreme Court o mangwi se tabuk chwng boli protha khaima tongkho. Tei 4-5 bosor khailai tongphiliha tabuk, tabuk mwthakjak boli protha mase ma khailiya hi bondo khai romaliya ta. Tabuk jora cholai tongkho boli protha. Bo kaisa Irapoti sakni nahadi bwswk pronali kwrwng phai. Hwnkhe tei kok kwbang sa thangya, taising prothom soba chengphro GA secretary salaha. Chini borok wngwi si Bubagra Pradyot Kishore no jata hwnwi mano. Kisisa kok banglai khe political khainai rok wngthwng, bektigoto somaj khanai hwnthwng, ang si chini somaj o si nirok joto bumung mankhna, Rayo kamini Korno Bijoy hi, bo si raja phu, o Pradyot khe raja phu wngya phu hinrok YouTube rok nukbai khna. Belai belai khe bo nirok joto oro tongnai siya. Jamatia hoda o bo jei hongjak kha. Tama hwnkhe ba hai belai yak lai thangkhe chaya khana hi, tabu laigra sidi hi mwthakma rwo ta o Korno Bijoy songno. Hai si ang hwnkhe itsa khai khlai ang ta gonotontro bai si desh ba chini Bharat haste, Bharat ni baire phano prai gonotontro nung ha. Ang ba itsa khai khe chwng somaj 21 dopha jotto chajak lai khe ba deso cholemani, rajyo cholemani ba gonotontro bai prosason chole tongthwng. Omo chini raja tabuk bura bo wngya kho ba, chwng somaj simi si jog din kahanai rang singhason achok roi raj mukut thuloi tak pha si chwng ba raja roi nama blai bono salaimani bisingtwi hinkhe chwng ropha rolaimani raja. Thik din kaham bomo hai o, bo jokhen kaham tong tithi logno naiwi chwng 21 dopha jotto tini chwng bono Pradyot Kishore Manikya no raja rok sinai hinwi raja roi nalaimano hi ang khe sao ta. Hingke jotto somajpoti rok jotto chajak lai khe chwng rajtontro ni budget ortho bai choleya phale chwng bukung bara jotto bono raja hin manai mananai hwnwi raja roi nalaimano ta. Hingke somoi bo khub kom ba. Tei joto kisa mai bwchalainai phuru hachal hachal ni phainai rok borok joto tong baijama ba. Ang bo aswk kok kwbang kok lorokya. Kok sasiya hingke tong kera kotomai. Taisi chwng yang achok ya phuru tola o kisa sama khna laha ang. Borok chong rwmaliya, sabo sakha. Tamo jotoni hoda okra rai tai galem tong. Tamani Debbarma bo kwrwi. O Debbarma wngtwi twi Debbarma sao ta. Bo haiya. Debbarma hwnkhe raja sing tongna. Haini si o omo okra hin kwrwi khe ta. Aro kisa ang sasiyano Jamatia hoda okra hwnkhe rajani bwta okra si, 1 ni simi 7 number raja o Jojati raja hin tongo. Jojati rajani bwsa si puila mamani Biyastini original Maharani bai mamani hinkhe thangjak bai mangjak. O dasijwk bwhwi kusu bai mamani hinkhe Tuntukiya. Hakhe si thangjak mangjak Tuntukiya, Tuntukiya no raja rwlaha. Biyasti bai puilani original bai mamani thangjak bai mangjak raja machaliya. Borok jolegwi choba nokhagwi sika nokhagwi. Ulo raja bai buphayung bai ring najagwi si raidang duri khomota bichar khaiyani khomota rojagwi raja ba manliya, raja sano da koto, dada okra hin ringma bai si Jamatia hoda okra aswk kwtwkni si raja machaya dol khe rajani bwta okra mangnwi wngo. Riyango, Kaipengo, Molsongo jotto khoroksa khoroksa si. Jamatia o hwnkhe okra kwnwi wngo, khoroknwi wngo. Bo raja machaliya, 7 number rajani simi Jamatia rok rajani bwta okra khoroknwi. Haini bai si da okra. O Jamatia pha si Jamatia no da okra se ma hwngo. Hai si. Hwnkhe o Debbarma ba raja bongso o thang hwnkhe ba somaj ni rai tai galem talem age ba chong galem rok ba to tong kwrwi hai phano Debbarma o hwnkhe somaj ni hoda okra hi kwrwi khe phaila ha. O Debbarma si raja ni dol khe phailang si khe de. Haini bai si Debbarma ni hoda okra kwrwi wngo. Aswk sagwi somoi belai kwbang na khe chaya. Aswk sagwi jottono hai hai Jamatia hodani pokho theke hambai janogwi tinini Chibrwi mwtaini sal kahani hai hai jottono paiphlaiya hamjakmung yapharwi.